Learning Burmese. Lesson topic, Bathroom Basics. အိမ်သာအိုး A toilet. အိမ်သာထိုင်ကုန် A toilet seat. အိမ်သာသုံးစက္ကူ Toilet paper. အိမ်သာစက္ကူကိုင်း A toilet paper holder. လက်ဆေးစလုံး A sink. ရေပိုက်ခေါင်း A faucet. ရှာဝါ A shower. ရှာဝါခေါင်း A shower head. ရေချိုးကန် A bathtub. ဘီဒေ A bidet. ရေချိုးခန်းမှန် A bathroom mirror. ရေချိုးခန်းဘီရို A bathroom cabinet. ရေချိုးခန်းစင် A bathroom shelf. တစ်ပတ်ချိတ်စင် A towel rack. တစ်ပတ်ချိတ် A towel hook. ရှာဝါကာတင် A shower curtain. ရေချိုးခန်းခြေတုပ် A bath mat. တစ်ဖက် A towel. ရေချိုးတစ်ဖက် A bath towel. လက်တုပ်တစ်ဖက် A hand towel. မျက်နှာတုပ်ပေါ်ဝါ A washcloth. ရေချိုးဝေယုံ A bathrobe. ဆပ်ပြာ Soap. လက်ဆေးဆပ်ပြာ Hand soap. ဆပ်ပြာပန့်ဘူး A soap dispenser. ဆပ်ပြာခွက် A soap dish. သွားတိုက်တယ် A toothbrush. သွားတိုက်ဆေး Toothpaste. သွားတိုက်တန်ထဲခွက် A toothbrush holder. သွားတိုက်ခွက် A toothbrush cup. ရှမ်ပူး Shampoo. ကွန်ဒီရှင်နာ Conditioner. ကိုယ်လက်ဆေးရည် Body wash. ရေချိုးဆောက်ပွန့်
A bath sponge. ဆပင်6ဆက် A hair dryer. တပတ်ချိတ်စင် ရှောဝါကာတင် ရေချိုးတစ်ဖက် Want to remember these words forever? Go to flashcardsluna.com and practice this and thousands of other decks for free. Link in the description.